Girl, your body hot like a cigarette. Spiritual. Feeling all the move that you do with your figure eight. I wan be like Michael Jackson, eh? But I black. I dey look for where I fit just bleach my skin, you understand? Quick action bleaching. I no need cream, cream no gree work for my skin. No worry, I get one place wey I be know, eh. You know, come show me now. You understand? The way me give it to her, right, she call me good bad guy. If you waka reach there, you go see there, you go just see their signboard for there, just go. Okay, the signboard dey there. Just dey go, eh. Yeah, thank you, thank you. The way me give it to her, right, she call me good bad guy. Oh, yeah. That girl got a big backside. Young man, you looking for somebody? Bros, abeg, I be dey look for where I for bleach my skin now, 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 today, today like this so. Na our work, na wetin we dey do here o. Ofuko, bring instrument, customer don come. What? Funke! Funke! Apostle, we hear of this. Go bring that kwale acid. What? Funke! Jesus is Lord. Emmanuel, are you telling me the truth? Young man, the instrument are ready. What? For saving me, thank